Bɔt sins a nɔ go want fɔ mek una go lɛf mi na kɔtintri, a go ɔlwez de du mi bɛst so dat on Fridays, na ya, Sierra Network, di wan dɛn we nɔ kin de wetin wi de du so, tɛl dɛn se dɛn de mis. Wetin mek wi kin du dis? I bad, i bad se smɔl salon de insay yu we wi kin ɔlwez tray fɔ ignite so dat di tin dɛn we wi kin ɔlwez de du na ya on Friday, yu go ebul fɔ resonate wɛl. A si sɔm pipul dɛn na di comment section bigin aks bɔt tin dɛn we dɔn pas. On Fridays, na di onli de dan de we wi gi wisɛf na ya fɔ gɛt am nays. So di least wi kin want fɔ du, na dɛn tin dɛn we kin nɔ apin during the week, fɔ de kam pinch pinch parambak. If yu kin fɛn awt, a nɔ de tɔk bɔt am o. Nɔ, nɔto ya. Not on Friday, not on we wi de gɛt wi nays tɛm. We di wan dɛn we kin de tɔk bɔt sɛf, ivin dɛn tɛm dɛn we kin de na ya de tɔk, dɛn kin de gɛt am nays usay dɛn kin de. So why not just bring the memories of the good old days na ya? Las wik, wi bin de ya, wi bin gɛt wi yon Boy George, we bin de wit wi, we de tray fɔ brek dɔŋ di history of Sierra Leone wit wi. Unfortunately, wi bin gɛt fɔ kɔt di program shɔt because of the fuel tanker explosion we bin apin na PMB. Wɛl, wi bring kam egen George Boyd fɔ mek wi kɔntinyu di conversation we wi bin de on las wik. Welcome on board, George. Good evening, good morning, good afternoon to everybody. Ɛn a go lɛk fɔ se my heartfelt sympathy to di wan dɛn we dɛn lɔs loved one na di fire disaster las wik Friday. It was na tin we wi ɔl fil. Wi nɔ go lɛk fɔ si dɛn tin dɛn de apin egen. Dis tin also mek a mɛmba Sierra Leone history na Freetown, December 24, 1940, we faya bin apin na Freetown frɔm Eastern Police, tete go Mountain Magazine Court, go to Guard Street, we ɔl di os brez to di grɔn, we afta da tɛm de, na Gɔd ɛp we di Trinity Church nɔ bɔn. Na mek dɛn de kɔl da eria de Fire Bɔn. I bring bak wi mɛmri bak to 1958, we di Wilberforce Memorial Hall bin bɔn. Ɛn dɛn bɔnfaya dɛn de, i kin kɔz a lot of financial loss. Wi de pre Gɔd, lɛ da kayn tin dɛn de nɔ apin egen. I mek a mɛmba ɔda faya bak we bin apin na Pademba Road, we abawt 11 os bin bɔn. That was 1966, 65, 66, we Bob Jones dɛn os bin bɔn, abawt 11 os. Ɛn dɛn tin ya se, nɔ, de pre Gɔd lɛ i nɔ apin egen. A wan mek ɛvri tɛm wi de du. Kɔntinyu, sa. Ɛnitɛm we wi de kɔmɔt, dɔn wi de mek shɔ se wi si dɛn kayn tin lɛk di highly inflammable material we de trowe na grɔn, lɛ wi nɔ go nia dɛn ples dɛn de, bikɔs ɛni smɔl tin kin spak di faya. Lɛ wi tray fɔ gɛt awareness, lɛ wi tray fɔ sensitize di pipul dɛn, mek ɛnitɛm wi si dɛn kayn tin dɛn de, lɛ wi tray fɔ avɔyd. Ɛn lɛ wi tray fɔ di polis, lɛ dɛn kam tek appropriate action fɔ cordon di eria frɔm pipul dɛn frɔm go de fɔ tif ɔ fɔ grab pɛtrol ɔ kerosene, whatever. Sins wi de ɔn dis bifo wi de kam to di early settlers days, Fire Bɔn, yu jɔs tɛl wi abawt 1940. Wetin na bin di kɔz ɔf da faya de? It was a mystery. It was a mystery. Ɛn yu no se Christmas Eve na a very busy time. A biliv se na firecracker. Yu si, na natin na mek dɛn lɛk fɔ mek fɔ de bil os klos to each other. Ɛn na bin bodus dɛn bin bɔku na da eria de. Yu no se Freetown na bodus bin de na Freetown. Ɔl di os dɛn razed to the ground. Lots of houses were razed to the ground. So na Fourah Road ɔ na bi Kissy Road? Frɔm Fourah Road, frɔm nia Eastern Police. Yes. Fourah Road, go rayt dɔŋ to Magazine Court, te go to Dovecot, to di pɛtrol, to di tren layn, ɔl bɔn kam dɔŋ to di grɔn. So na in mek dɛn de kɔl yanda faya bɔn. We dɛn kɔl yanda faya bɔn, yɛs. So dat de na bin wan mejɔ faya insidɛnt. A mejɔ, yɛs, mejɔ faya. Dat tɛm de Sierra Leone, wi nɔ bin gɛt faya injin dɛn we dɛn de rɔn, we pipul dɛn de rɔn wit na an, de push, na wit wetin dɛn de push. Bikɔs na dat a bin wan aks fɔ naw. If dɛn bin gɛt faya injin, imajɛnsi nɔmba bin de fɔ kɔl ɔ wetin? Nɔ, nɔ, nɔ. Usay tɛlifon bin de dɛn tɛm dɛn de? Wi nɔ bin gɛt tɛlifon na Salon dɛn tɛm dɛn de. Oke. Na push dɛn de push it. Na foman. Na wi kɔl am foman jakas. Na in de push di trɔk we di wata bin de pan fɔ dɛn, dɛn pipul dɛn de bring wata frɔm dɛn wɛl dɛn fɔ ɛp fɔ ɔt di faya. Na Gɔd ɛp we Trinity Church nɔ bɔn. Na towɔd Trinity Church na dɛn ɛp fɔ ɔt di faya. So dɛn tɛm dɛn de, na push dɛn de push fɔ di tin we dɛn de yuz fɔ ɔt di faya. Yɛs, i gɛt wil. Polis steshɔn bin stil de, Eastern Police. Di klɔk tawa bin de de. Yɛs, klɔk tawa bin dɔn de de frɔm dɔnki years, we dɛn frɔm lɛk in 1908. Oke, 1908, klɔk tawa dɔn de de. We di polis steshɔn, in bin de de? Yɛ, polis steshɔn bin de de, bɔt i nɔ bin big so. Oke. So wi dɔn lan sɔntin tide bɔt faya bɔn. Se di polis steshɔn bin de de, di klɔk tawa bin de de. Ɛn, wɛl, tɛl wi smɔl tin bɔt Upgun Roundabout. Way dɛn kɔl am Upgun? Yu si, afta di, I mean, di demarcation of the city. Oke. We yu lɛf, as yu lɛf Upgun, da rod, da Black Hawk rod, na Kissy. Na de Kissy vilej bigin. Na de Kissy bigin. Na di demarcation fɔ di siti, we na da gɔn de, ɛn dɛn artillery dɛn bin tek fɔ de protɛkt di siti. Yɛ, di gɔn dɛn bin de de, na bin gɔn, artillery dɛn bin de de, post bin de de fɔ pɔynt to di wata. Yu ɔndastand? We dɛn bin de tray fɔ protɛkt di siti frɔm ɔp da ples de, tek kam to Congo Cross, na de di siti bin de. So dɛn bin mek a lɔ se yu nɔ de mɛn got, ship ɔ ɔg ɔ fɔl na da eria de, witin da eria de. So dis wan bak we bin de frɔnt City Hall eria yanda, i bin de tɔn na di wata. Wetin mek ɔl di gɔn dɛn na di wata dɛn bin de tɔn am? Bikɔs fɔ dɛn slev ship, fɔ di slev ship, fɔ de protɛkt invaders. Fɔ de protɛkt invaders, bikɔs da tɛm de na bay ship dɛn tek fɔ invade di kɔntri. Yu no, ɛn Sierra Leone na bin a depo fɔ di British West Africa Regiment, fɔ di Frontier Force. So we yu de kɔmɔt na di siti, uswan na di fɔs vilej we dɛn tɛm dɛn de dɛn bin rɛkɔgnayz as vilej? Bikɔs we yu kɔmɔt, yu rich Upgun, yu gɛt Kissy, Wellington. Na Kissy, na Kissy vilej. Yu gɛt Kissy vilej. Na di fɔs vilej. Bɔt Black Hall Road nɔto bi pat ɔf vilej. Na pat ɔf di vilej. Na Kissy vilej dat de. Black Hall Road na pat ɔf Kissy vilej. Na de Kissy vilej, yu gɛt Kissy vilej, yu gɛt Lamina Court na Kissy, yu gɛt dɔŋsay, yu gɛt ɔpsay we na Grace Yard. Grace Yard, dɛn yu gɛt dɔŋ Kissy Mɛs Mɛs. Di ɔda say, usay da Shell de, usay da nyu rod de, wi de kɔl de New Site. Na de di tren steshɔn bin de. Usay dɔŋ to usay da Shell de, na da nyu rod de, na de di tren steshɔn bin de. So yu de kɔmɔt de kam Parsonage Street. Oke. Yu go dɔŋ Parsonage Street, yu go mit di tren steshɔn, wi de kɔl am New Site. Da ples nɔ bin ɛgzist, ɔl na bin bush. Di vilej bin de insay bay Black Hall Road. Insay Black Hall Road de, na in dɛn kɔl Black Hall, dɛn kɔl am di vilej dɔŋ de. So mek dɛn kɔl, yu gɛt Black Hall, dɛn yu gɛt di bypass road. Dɛn bypass di vilej, mek da rod, dɛn kɔl am bypass road. Yu ɔndastand? Afta Kissy, yu gɛt Wellington. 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 Yɛ. Afta Wellington, yu gɛt Calaba Town. Calaba Town. Ɛn dɛn pipul dɛn bin kɔmɔt afta slavri, dɛn Calabar man we kɔmɔt Nigeria, na de dɛn bin tap. Yu go kɔl am Calaba Town. Dɛn yu gɛt Orogun Island Town. Afta Orogun Island Town, yu gɛt Grafton. Yɛ. Afta Grafton, yu gɛt Kossoh Town. Kossoh Town, Hastings. Hastings. Afta Hastings, yu gɛt Rokel. Yu ɔndastand? Dɛn yu gɛt di Mount, we wi de go skul, wi bin gɛt wetin wi kɔl civics. Wi de tich civics na skul, dɛn tich yu bɔt ɔl di seaside and mountain villages. Dɛn wetin na dɛn bin occupation. Seaside villages, na fishermen, na fishin. Mountain villages, dɛn de du market gathering, dɛn de kam sɛl dɛn leaf yabas, lettuce, cabbage, dɛn ju blɔks, dɛn tin dɛn de. Seaside village, dɛn de go bak fɔ go fishin, go bay fish, Aberdeen, York, Cammeray, Hamilton, Sussex. Yɛs, a min, so dɛn wi nia siti vilej dɛn ya, dat na frɔm di Kisi naw to di Wellington to di Calaba Town. Dɛn bin no dɛn fɔ ɛni ɔda tin? A no se yu dɔn se di seaside say na di wan dɛn we. Fɔs tɛm we wi de kam ɔp, Kisi na mango. Oke. Ɛn fɔ bek kek, dɛn bin no dɛn fɔ bek kek ɛn fɔ mango. Oke. Wellington, na fɔ kasala bred ɛn fray fish. Wellington. Yɛs. Na kasala bred ɛn fray fish, Wellington de kɔmɔt go Waterloo. Waterloo. Yɛs. York na fɔ gari. Yɛ, yu bin dɔn tɔk bɔt dat. York Farina gi mi bɛlɛ, mama, bay ful tide. Na York, na Mami Fani kɔmɔt na York, kɛr gari go Bo. So na so Bo tek champion gari. Na York gari was the best gari, klin, klin. In fact, so as I bin tɛl yu bifo, kasada nɔto African product. Ɛn dɛn Potogi, na dɛn bring kasada kɔmɔt South Africa, South America, kam Africa. Oke. As a bin tɛl yu bifo, di Portuguese pipul dɛn we kam na Africa, na ova Bullom de, na de dɛn fɔs dɛn sɛtul dɔŋ. There was a Jesuit priest called Barrera. Na in bin de prich ɛn baptayz ɔl dɛn Lɔkɔ chif dɛn to Christianity. Na in mek so dɛn Portuguese ɛn Lɔkɔ, mek dɛn kɔl am Port Loko. Dɛn de baptayz dɛn, de go ɔplayn. Na de dɛn mit ɔp di Muslim Islam expansion we fɛt dɛn, we dɛn nɔ go ɛkspand Christianity. Na in dɛn tɔn bak, kam bak dɔŋ, ɛn kam bak, krɔs go bak ova to, a min, di British pipul na di ova pat ya, bɔt di Portuguese pipul dɛn bring, ɛn dɛn alaw wi fɔ mek fufu, ɛn alaw wi fɔ mek gari, di kasada ɛn mek starch. So way wi nɔ gɛt no eria sɛf we de tɔk smɔl pan da Portuguese biznɛs de? Ɔltin. Wetin apin? Sierra Leone change hands. Sierra Leone change hand. Di Portuguese, dɛn nɔ bin de tek land. You see, they were just missionaries. Oke. Ɛn we John Hawkins bin kam na Sierra Leone, na in tek di fɔs slaves dɛn go. Ɛn yu si wetin apin afta 1884, di Berlin Conference scramble for Africa. Yu si, ɛvri European kɔntri, dɛn tek pat, tek Africa, dɛn sheb am lɛk dɛn sɛl dɛn prɔpati by a man called Otto von Bismarck, who was the German emperor. Na in was de na Berlin, Treaty of Berlin Conference of 1884, we ɔl di pipul dɛn scramble fɔ Africa. Yu ɔndastand? So Sierra Leone go to the British, Guinea go to the French, Togo go to Germany, Dahomey go to French, Angola go to German, Nigeria, Ghana. Tanzania go to Germany, Ghana go to England, ɛn Nigeria go to England. Na afta di Entente, afta di First World War, na in Germany lɔs ɔl dɛn colony go to Britain and France. Cameroon, dɛn sheb am to France and Britain. Cameroon was a German territory. Dɛn yu gɛt Congo Zaire, Congo Kinshasa. Congo Kinshasa was owned by a man called the Belgium king called Leopold. Dɛn de kɔl am Leopoldville. Na in gɛt am, tek am lɛk in personal property. And those people, they impoverish, they loot Africa. These people, the Europeans looted Africa. As I bin tɛl yu bifo, sɔmbɔdi de tɔk se dɛn nɔ tich istri na Sierra Leone. Nɔ, wet, wi de kam to dat de bikɔs wi gɛt fɔ kam clarify. Na dis Portuguese say, so yu se we wi chenj an, bɔt at ɛni tɛm bin dɔn de we wi bin dɔn de lan am, ɔ bikɔs dɛn kam? Not at all. No, not at all. No, no, no. Oke. No, no. Dɛn bin de yuz languages to wit di before the coming of the British. Oke. Na Bulom, na ova Bulom yanda. So aw wi bin de kɔmyuniket dɛn? Dɛn yu si, na lɛk sayn, sayn ɛn tɔk. Dɛn kayn ɔf sayn, bɔt dɛn ɔnli fɔ ɔndastand bay dɛnsɛf. Oke. Yu si, yu si. Dɛn sɔm ɔf di pipul dɛn we dɛn bin tren bikɔm, we di Portuguese pipul dɛn bin tren, dɛn bikɔm slave buyers. Dɛn bin de go insay go bay slev dɛn kam sɛl am. Gi di Portuguese dɛn fɔ bring am kam go ova to di New World, we na Brazil. Most of the African slaves went to Brazil. Na few went to America. Yu si, if yu go na Brazil naw naw, sɔm pipul dɛn we dɛn kɔmɔt Africa, dɛn de wit backwardness. Yu ɔndastand? And most of the Brazilian slaves are from Nigeria. There was a riot in Brazil, was in 1836 by a, dɛn kɔl am di Nigerian Ramadan riot, na 1836, we dɛn riot agens di Yoruba pipul dɛn. Dɛn rebel agens di king of Portugal, na wetin na Brazil de, we dɛn go fɔ dipɔt dɛn go na Nigeria bak egen, di slev dɛn. Yu ɔndastand? Di ɔda slev dɛn we rebel, wetin na dɛn de pe di prays, na Haiti. Di Haitians dɛn, nɔbɔdi nɔ fɔ dɛn, fɔ wetin dɛn were very warlike, like the Maroons of Jamaica. The Maroons are from Ghana. Yu si, we di Maroons rebel agens di British pipul dɛn, dɛn mek a treaty, so dɛn pul dɛn kɔmɔt na Jamaica, kɛr dɛn go na Nova Scotia. We dɛn go na Nova Scotia, di wɛda nɔ bin gud fɔ dɛn. But there were a few other pipul dɛn na America we dɛn kɔl di Loyalists, we ɛp di British pipul dɛn fɔ fɛt agens di Americans during the American Civil War. Ɛn dɛn ɔl dɛn bring kam na Sierra Leone, we dɛn sɛtul na, dɛn kɔl di Province of Freedom, na Freetown. Yu ɔndastand? We dɛn gɛt di British gɔvmɛnt, dɛn kɔl am di Sierra Leone Company, sayn a treaty wit a king we dɛn kɔl King Tom ɛn King Nimbana. We dɛn sayn di treaty wit King Nimbana, dɛn di pipul dɛn bin de de. A regent chief by the name of King Jimmy kam bɔn ɔl dɛn ples dɛn. So dɛn gɛt fɔ rɔnawe frɔm da eria de we dɛn kɔmɔt go tap na Clyde Town. Ɛn dɛn bil fɔt. Dɛn there was a governor called Governor Faulconbridge. Governor Faulconbridge, na in bin de, na in bil da Clyde Town de fɔ di pipul dɛn we dɛn mek bil fɔt fɔ dɛn. Dɛn dɛn bring mɔ pipul dɛn kam. Bɔt wetin apin bak afta, there was a case in England called Lord 1772 by a man, a judge called Lord Mansfield. It was a notable case called Mansfield's Decision by a guy called James Somerset. James Somerset was a man who was set free. I de na England ya, so naw in fɔma slev masta si am, na i arɛst am bak. We i arɛst am, se fɔ go bi slev bak, na i tek di kes go kɔt. So we i tek di kes kam kɔt, na in Lord Mansfield. If yu go praymari skul, that was a very topic. Na praymari skul yu go lan, go praymari skul. What was Lord Mansfield's decision? Which year? Dɛn go aks yu, was it 1772? We se ɛni man, ɛni slev we sɛt fut in England will be set free. So bɔku pipul dɛn rɔnawe frɔm dɛn slev masta dɛn kam na London, England, ɛn dɛn bot, so dɛn bot dɛn. So there were so many black free slaves in England. So many. So they were poor. Dɛn kɔl dɛn the poor society, black poor. So sɔm ɔf dɛn de na Birmingham, Manchester, all over the city of London, of England. So bɔku ɔf dɛn bin rɛdi fɔ go bak. Dat na di sɛkɔn settlers. So di wan we nɔ gri fɔ go, bɔt we dɛn gɛt rɛdi fɔ go naw, dɛn bɔku nɔ gri. Naw abawt 1,000 ɔf dɛn tɔn bak go Africa. Bɔt tide, naw wi de aks, a bin de tray fɔ ɛnkwaya wetin apin to the rest of the Africans dɛn we nɔ bin gri fɔ go bak to Africa. Dɛn bikɔm extinct. Dɛn mari dɛn wit man, wit man, wit man, te di blak res lɔs pan dɛn. Yu ɔndastand? Bɔt di fyu dɛn we bin go Africa, dɛn de na Africa, ɛn dɛn dɛn tɔn to wan ɔf di Creoles. Yu gɛt di Maroon ɛn di Nova Scotians, yu gɛt di black poor frɔm England we go Africa. Di wan dɛn we fɛt fɔ di American, fɔ mek di American gɛt indipɛndɛns, dɛn kɔmɔt na Liberia, na America go Liberia, we di Gɔvna Monroe, na in sɛn dɛn go Liberia, dɛn bin gɛt dɛn kɔl it Monrovia. Yu si? So dɛn bin se the love of liberty brought us here. The American Liberians. Yu ɔndastand? Dɛn kɔl dɛn Congo. Oke. Yu ɔndastand? So aw wi gɛt Freetown? Freetown, na di British gɔvmɛnt, Granville Sharp. There was a man called William Wilberforce, who was a parliamentarian who negotiated with the British government fɔ ɛp dɛn fɔ tek ova, rɔn di Freetown colony. Yu ɔndastand? In 1808, he negotiated and Freetown become a British Crown colony. Bɔt di man we bin kɛr dɛn go de was a man called Captain Clarkson. Na in was the first governor. Yeah, Governor Clarkson was the first governor of Sierra Leone. Yu ɔndastand? So frɔm tɛm na so Freetown in bin dɔn nem Freetown? Ɔ i bin gɛt ɛni nem bifo? Fɔs dɛn kɔl am the province of Freedom, the province of Freedom. Dɛn chenj am to Freetown, bifo dɛn kɔl am Freetown. To di Province of Freedom. Pipul, yeah, province of Freedom. Oke. Bɔt wetin bin apin, di British pipul dɛn bin nɔ, di original inhabitant of Freetown, lɛk di Temne dɛn we bin de de, dɛn bin de kɔl am Rowe Camp. Rowe Camp, yeah. Rowe Camp, yɛs. Yu si, as a bin de tɛl yu bifo, se di Temne ɛn di Mende, they were not existing in Sierra Leone. Na kam dɛn kam. Di Temne, dɛn kam tru di Mennese invasion. Di Mennese invasion frɔm di nɔt, dɛn split. Di Mende dɛnsɛf kɔmɔt frɔm Mali. Afta di fall of the Mali Empire, dɛn expel wan of dɛn chif dɛn, we na bin uman. So di uman muv dɔŋ wit di warrior. I mean, she was a warrior. Kam wit di pipul dɛn. Yu ɔndastand? We dɛn kam, dɛn kam mit. Bɔt wi nɔ no in nem, ɛ? A go tɛl yu in nem. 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 O Gɔd. Bɔt nɔto wan pan dɛn nem dɛn we wi sabi. Dis nɔ, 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 nɔ. In nem, o Gɔd, o Gɔd, o Gɔd, o Gɔd. Bɔt a biliv se di nem go kam as wi de go. Yɛs, yɛs, yɛs. So a uman we na a warrior. Yɛs, we dɛn expel frɔm di Mali Empire. Oke. Na in kam wit di pipul dɛn. Yu ɔndastand? Na dɛn. So we dɛn kam, dɛn assimilate di Lɔkɔ. So dɛn tek ɔp sɔm of di Lɔkɔ languages. Na Masariko? Masariko na di nem? A tink so. Nɔ, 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 nɔ. Oke. A go tɛl yu di nem. Ɔrayt, lɛ wi de go. Yu si, di Lɔkɔ langwej, i gɛt similar wɔd pan Mende. So di Mende man dɛn de kɔl di Lɔkɔ man de kɔl di Mende man Jagwe. Dɛn se na in bralɔ. Bɔt na di uman, na in bin di chap, wetin. So i kam mared di Lɔkɔ. So dɛn kɔl am Jagwe. Bɔt di Lɔkɔ, so we dɛn se, Lɔkɔ man se Bishɛgɛ, Mende man se Bisɛ. Yu si, Temne man se Topi, Sɛkɛ. Shamboo man se Sakao. So dɛn langwej dɛn de ɔl intermingle to dɛnsɛf. Yu ɔndastand? Di Temne assimilate di Bullom pipul we na di Shimbra pipul dɛn. Yu ɔndastand? Ɛn dɛn we dɛn be di inhabitant of the land. Yu ɔndastand? Wich rol King Jimmy ple na wi istri? King Jimmy is the one, the place of itself. Naw di ples King Jimmy. Way i bin gɛt ɛni ɔda nem bifo, ɔ na so i bin nem King Jimmy? Way dɛn kɔl am King Jimmy? Na da eria de di king bin de, di chif bin de, we dɛn kɔl King Jimmy. King Jimmy, oke. Yɛ, na in bɔn di settlers dɛn eria. Na in bɔn usay di settlers dɛn bin de. I sɛt faya? Yɛs, i bɔn it, i raze the place to the ground. Na in di Falcon, Governor Falconbridge, na in pul di pipul dɛn kɔmɔt, dɛn kɛr dɛn go Cline Town. Frɔm Falconbridge, usay bɔs steshɔn de ɔnda? Biɛn de, nɔ, di ol eria dɛn de, na de i pul di pipul dɛn kɔmɔt, kɛr dɛn go na Cline Town. Na de i sɛtul dɛn go bil a nyu tɔŋ. Yu ɔndastand? So Cline Town, na so i bin dɔn nem? Yɛs, that's the Cline Town. Yu si, most of the rod dɛn na Freetown are named after those governors, like Merewether, Campbell Street, Westmoreland Street, i kam frɔm di pipul we kɔmɔt Maroons, di Westmoreland, na Westmoreland. Trelawney Street, we dɛn de kɔl am na St. John Street, is part of di, na de di Maroons dɛn bin de. Dɛn yu gɛt di Oxford Street, na di wan we kɔmɔt di Black Poor, we kɔmɔt England. Yu ɔndastand? Yu gɛt Cardew Street ɛn Governor Cardew. Governor Cardew was the one we go impose di poll, we go impose di hut tax wɔ. Oke. Ɛn go taks 10 pipul dɛn de 10 shilin fɔ os. Yu gɛt tu bɛdrum os, na 10 shilin. Ɛn di 10 shilin in those days, na big kɔp we dia pas di os dɛn tɛm dɛn de. Yu de liv bambu os, yu go chaj am 10 shilin. So di man fɔ pul da mɔni fɔ pe fɔ da os dɛn de. Dɛn we yu gɛt smɔl os, yu de pe 5 shilin fɔ ia. Yu ɔndastand? So, a wan lɛ wi go ɔp di il naw. Wi gɛt Gloucester, wi gɛt Leicester, wi gɛt Regent. Aw dɛn vilej dɛn de kam abawt? Yu gɛt Leicester. Oke, yu gɛt na Regent fɔs de. Afta Regent, yu gɛt Gloucester. Afta Gloucester, yu gɛt Bathurst. Afta Bathurst, yu gɛt Charlotte. Aw dɛn vilej dɛn de kam abawt? Wit dɛn nem dɛn de. Those are the people who came from Europe, we kɔmɔt frɔm England. Di Black Poor dɛn go ɔp na dɛn ples dɛn de go tap na dɛn ples, da Regent, Gloucester, dɛn nem dɛn fɔ di tɔŋ dɛn we dɛn kɔmɔt na England, na Britain, na ya. York, Sussex, yu ɔndastand? Hamilton, those people na nem we dɛn gɛt fɔ dɛn vilej we dɛn kɔmɔt na England, na ya. Yu ɔndastand? So na based on usay dɛn kɔmɔt na di UK, na in dɛn chuz fɔ gi di nem dɛn. Yɛs. Yɛs, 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 yɛs. So dɛn ples dɛn de nɔ bin gɛt nem bifo, rayt? Wɛl, I wouldn't say. Yu si, sɔm pipul go gɛt sɔm nem dɛn we dɛn gi di eria, bɔt we nɔ bin ɔl dat wetin, yu ɔndastand? Yɛ. So, wi gɛt Ella Koblo Gulama, wi gɛt Madam Yoko. Ella Koblo, na leta ɔn i kam. Ella Koblo Gulama, na leta ɔn i kam. In na Paminde. Yu gɛt di Kominde, ɔl di aksɛnt difrɛn. Dɛn gɛt sɔtin difrɛn aw dɛn de pronawns di wɔd. Di Paminde ɛn di Kominde ɛn di Gallinas Minde na difrɛn Minde dɛn. Na di Minde dɛn, dɛn difrɛn difrɛn, bɔt di aksɛnt difrɛn. Ɛn di we dɛn de pronawns wɔd is difrɛn. Yu ɔndastand? Yu si, Ella Koblo na Paminde. Yu ɔndastand? In na di onli uman paramawnt chif we mared to da pa na Lunsar. Yu yɛri? Da chif de, Bai Koblo. Yu no, Bai Koblo i mared to. Yu si, yu no se in African sosayti, uman nɔ de bi rula. Ɛn na da pat de nɔmɔ na Africa, Sierra Leone, alaw uman fɔ bi because she came from a ruling house. Yu ɔndastand? Yɛ. Ella Koblo, Ella Koblo Gulama, very beautiful, very, very beautiful woman. Very beautiful woman. And she's very well educated. So in di ali ia dɛn, us ɔda uman dɛn na bin prɔminɛnt nem dɛn bak dɛn? Well, I cannot tell. I don't remember. Bɔt yu no se Africa is a misogynist society we dɛn nɔ lɛk uman. Ɛgzaktli. Na in mek a de aks di kwɛstyɔn. Ivin naw sɛf, fɔ lɛ dɛn gi uman sɛf pawa fɔ stand ilɛkshɔn ɔp layn sɛf, si dɛn de du am. Dɛn nɔ de gri, dɛn nɔ de, yu no. So usay wi pul da aydia de fɔ se uman dɛn nɔ fɔ de bifo? Frɔm wi ali dez, wi dɔn gɛt am. Okay, let me tell you something. You see, before the coming of the Europeans in Africa, okay, the Muslim bin gɛt dominance over Africa. Okay. The Islam spread all over Africa. So in Africa, in Muslim religion, women always at the back. Women are not seen, are not heard, but they are seen, but not heard. You understand? They nɔ fɔ de usay man de. Ivin sɛf na rayt naw sɛf, we yu de go na mɔsk sɛf, uman de pre difrɛn, man de pre difrɛn say. Ɛn naw we pipul dɛn de yay de opin, dɛn de gi uman mɔ pawa, mɔ se. You understand? In Africa, not only up in the province, but in the western area, dat nɔ bin de ɛgzist. You understand? Okay. Yu ɔndastand? We yu go ɔp to di provinces, na dat we ɛgzist. Yu ɔndastand? Wɛl, mebi a si sɔmbɔdi de aks kwɛstyɔn bɔt di early settlers. Carry on, carry on. Nɔ, bɔt a tink na sɔntin we wi bin dɔn dil wit fɔ se di pipul dɛn we bin fɔs de na Sierra Leone na di Bullom, di Lokos ɛn di Limbas. A nɔ no if a gɛt am. Yɛs. Yɛs, yɛs. Di Bullom, di Lokos ɛn di Limbas. Yu si, we di Mani invade Sierra Leone frɔm di nɔt, yu ɔndastand mi? Dɛn fɛt di Soso pipul dɛn frɔm Futa Jalon Highlands. Yu ɔndastand? So wetin di Soso pipul dɛn du? Dɛn pɔyzin dɛn fud dɛn. Dɛn pɔyzin di fud, dɛn lɛf di fud biɛn, we impid dɛn fɔ mek dɛn nɔ kam insay. So dat mek dɛn nɔ ebul fɔ kam sprɛd kam insay Salone that much. Yu ɔndastand? Yu si, dɛn go it di pɔyzin fud. Yu ɔndastand? Dɛn go it di pɔyzin fud, we mek dɛn nɔ ebul fɔ tek ova Freetown, dat ɔ kam insay Salone that much. So dat ɔp pat dɛn bin de, di Tibiri dɛn bin de, te dɛn de kam naw bifo dɛn kam sprɛd, sprɛd, kam tek ova di Lokos frɔm dat Makeni ɛn Port Loko eria dɛn de ɔl. Yu ɔndastand? Yu si, bikɔs as I'm telling you before, na di Timini, na di Loko ɛn di Portuguese dɛn mit togɛda na da eria de, we dɛn kɔl am Port Loko. Yɛs, Port Loko. Wɛl, na de di Portuguese dɛn bin sɛtul dɔŋ we dɛn kam fɔs. Bɔt, yu ɔndastand mi, ɛn in 1600, a Portuguese Jesuit prist we nem Baltasar Barrera, na in bigin fɔ prich to di indigenous blak pipul dɛn na da eria de ɛn baptayz dɛn frɔm Christianity to Christianity. Yu ɔndastand? Bɔt later in early 1700, di Holy War we bigin fɔ Upper Futa Jalon, di Niger eria ɛn Senegal, na in mek we dɛn kam atak di man, Barrera, na in i kam tɔn bak, kam bak to Freetown. A biliv se wi we de lisin, wi dɔn lan a lot. Di largest tribe na Sierra Leone. The largest tribe in Sierra Leone are the Timinis. Timini. If yu se na di Mende, nɔ, nɔto di Mende. Wetin apin dɛn se na di Mende? Bikɔs bɔku pipul de tɔk Mende. Yu gɛt di Mandinka, yu gɛt di Vai, yu gɛt di Shebra, yu gɛt di Mende bak egen, yu gɛt di Kpale, yu gɛt di Sapele, yu no wetin a min? Yu gɛt di Kolo, dɛn ɔl de tɔk Mende. Bɔt nɔto di Mende di largest tribe. If yu luk, yu go si se bɔku pipul dɛn we de tɔk Mende, originally they are not Mendes. Luk dɛn sɔnem. Yu go nem Kamara, Bangura, Conteh, Turay. Na in mek a mit a gay, i tɛl mi se in nem Bangura, in na Mende. A se, yu nɔto Mende. You are a settler in Mende land. Mende man nɔ de nem Kamara, i de nem Koroma. So what about the Gizi? The Gizi people? Di Gizi pipul dɛn kɔmɔt frɔm, dɛn na pipul we sprɛd. Dɛn sprɛd frɔm Liberia, Liberia, yɛs. Sierra Leone, ɛn Guinea. Yu ɔndastand? Ɛn da Kailahun eria de dɛn kɔmɔt. Kailahun we Kono. Yu ɔndastand mi? Bɔt Gizi nɔ de na Freetown. Di Gizi nɔ de na Freetown. Dɛn originate frɔm. Dɛn originate frɔm di Futa Jalon Islands. Futa Jalon Island, oke. Yɛs. Madam Yoko. Okay, Madam Yoko, she was a notable, i kam frɔm Sembehun. She was like a chief or leader of the Bondo society, and aw dɛn kɔl am, and she was a very good dancer. If yu rid da buk, a tɛl yu se, History of Sierra Leone, book 1 and 2, written by a woman called Talabi A.C. Lukan, there's a whole chapter they wrote about that woman, Madam Yoko. A wɔnda we una se una nɔ sabi da buk de. Go na Google ɛn Google fɔ fɛn da buk de. History of Sierra Leone, written by Talabi A.C. Lukan. Na praymari skul buk. Yu ɔndastand? Sɔmbɔdi de se i tink se Lɔkɔ na bin pat ɔf di breakaway grup frɔm Mali. Nɔ, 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 nɔ. Oke. Nɔ, nɔ, nɔ. Dɛn nɔ breakaway grup frɔm Mali. Dɛn nɔ breakaway grup. They are the original inhabitants of Freetown, of Sierra Leone. They are the pipul we di fɔs pipul we di Portuguese dɛn kɔntakt, na Lɔkɔ, we dɛn kɔntakt wit, na di Lɔkɔs. Oke. Dɛn se at one time dɛn bin de kɔl. Yu si, sɔm pipul dɛn gɛt am se di Lɔkɔs are a product of the Mali invasion. Yu ɔndastand mi? Dɛn biliv se di Lɔkɔ ɛn di Mendes are product of the Malis invasion. Bɔt bifo di Mali invade into Sierra Leone, the Lɔkɔs have been there. Ɛn di Mende kam asimilate di Lɔkɔs. Oke. Yu ɔndastand mi? We dɛn shia, so di Mende dɛn kam naw na di sawt. So di Tibinima na dɛn tek ova di Lɔkɔs naw. Yu ɔndastand? Bɔku Lɔkɔ, mɔs Lɔkɔ tɔn to Tibini. Mɔs Lɔkɔ. Mɔs Lɔkɔ tɔn to Tibini. Foni Sankoh sɛf, Foni Sankoh na Lɔkɔ. Ɛn Bai Koroma na Lɔkɔ. So, sɔmbɔdi de se las wik wi bin tɔk se Kai Lundu na Mende. Kai Lundu na Mende chif, na Mende chif frɔm Kailahun. Di pɔsin se na Gizi wɔriɔ. Se na Gizi. Na Gizi wɔriɔ, bɔt tek am, yu si, a tɛl yu se di Mende na bɔku trayb de tɔk bɔt Mende. Na Gizi man, bɔt di Mende tek am as dɛn se na dɛn man, bikɔs na dɛn chif. Yu ɔndastand mi? Na se na Mende chif, bɔt na Gizi man frɔm Kailahun. Wɛl, i kam frɔm Kailahun in a village called Baiwala. Oke. Sɔmbɔdi de aks, i se, Grammar School ɛn Fourah Bay College, way dɛn gi dɛn dɛn nem dɛn de? Di grammar skul, yu si, it was founded by the church, nɔto grammar skul bin de bifo. Dɛn kɔl am CMS Grammar School. CMS Grammar School ɛn di Fourah Bay College, that was the CMS University College. Di Catholic Mission? Na Church Missionary Society. Oke, Church Missionary Society, oke. Yɛs, na Anglican Church. Church of England, na Church of England. Church of England, Church Missionary Society, CMS. So ivin da bukshɔp sɛf we bin de na to say da, aw dɛn kɔl da bɔy de, se, di Ibam, wetin dɛn kɔl di bɔy ya? Anti-corruption. Ɔl dɛn gay na CMS gɛt am. Wi de kɔl di bukshɔp CMS bukshɔp. Oke, yɛs, yɛs. A mɛmba lɔng tɛm ago. Na Church Missionary Society. So aw di nemin kam abawt, di Fourah Bay College, we Fourah Bay nɔ de da ɛn, oke. So na muf dɛn muf am go ɔp de, yɛs, na dɔŋ. Cline Town i bin de, yɛs, yɛs, oke. Yɛs. Naw, we di chɔch de ɛkspand, we di kɔlɛj de ɛkspand, oke. Yu si, we di kɔlɛj de ɛkspand, na in dɛn muf go ɔp wetin. But there was a man, there was a Krio man called Mr. Cole. A Cole da man in nem. He was a millionaire in those days, was a very rich man from Wellington, who gives a lot of money for build a college called Mabang College for Agriculture. Mabang College for Agriculture. If yu go na Mabang, di kɔlɛj, yu go si di ston de, di man, i kam frɔm Wellington. A nɔ fɔgɛt dat na Williamson, da man nem Cole, ɔ sɔntin da man in nem. I dɔn gi dat mɔni to bil lɛk Mabang College. We dat Mabang College, na in dɛn tek mek, na in tɔn to Njala University College. So na in tɔn to Njala College. Dɛn bil lɛk kɔlɛj fɔ agriculture. Yu ɔndastand? Yu si? Dɛn de aks fɔ di buk in nem. Lɛ wi gɛt di buk in nem egen. A lot of pipul want fɔ no. Di istri buk we yu bin de tɔk se. History of Sierra Leone, written by Talabi A.C. Lukan, book 1 and 2. Wi dɔn gɛt am, ɛ? History of Sierra Leone. Yes, by Talabi A.C. Lukan. A-S-I-E. A-I-S-I-E, Aisie Lukan. She was an educator, she was a educationist. Yɛs. Yu si, in those days sɛf, we wi de go skul, tɛm we wi de go skul, praymari skul, ɛvri tam, tu ɔ tri tɛm fɔ a tam, fɔ di skul ia, I mean, polis de kam na skul, we de kam tich wi bɔt rod trafik ɛn rod sayn. I se, dɛn kam tɛl wi aw fɔ krɔs di rod. Luk lɛft, luk rayt. If the road is clear, quick march. I de sho wi, i de kam go na tree fɔ krɔs rod, fɔ krɔs rod ɔl. I de sho wi. Naw, mi nɔ no aw Sierra Leoneans deteriorate so. Yɛri, di polisman de kam na skul, kam tich wi fɔ ɛvri klas, ɛvri civics tɛm, wi gɛt civics. Di ticha, di polisman dɛn de kam na skul. Yu si, and the Salone police was very, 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 very alert. Wi bin gɛt Salone polis, wi bin gɛt polis dɔg. Wan bin nem Marcus, wan bin nem, wetin di ɔda wan bin nem sɛf? Neptune ɔ sɔntin. Da Marcus, na in bin de kech tifman. Di dɔg? Yu ɔndastand? Di dɔg Marcus, yɛs, polis dɔg, Marcus. Na in bin de kech tifman. E, wan tifman, wan bɔy we dɛn de kɔl Tambo Kanda, wan tifman na Bay, na in go chuk Marcus. Dɛn dɛn kam go kɔndɛm sɛl. Wi bin gɛt polis lanch we de kech dɛn. So di dɔg we dɛn se tif, dɛn de lɛf am in rɔn afta di tifman? Yɛs, yɛs. Yu gɛt dɔg handlers. Wi gɛt dɔg handlers na Sierra Leone. Wi gɛt tri polis dɔg, tri polis dɔg, ay ay dɔg dɛn. Ɛn dɛn de kech tifman. We yu se tif, tif, nɔmɔ lɛs di polisman, dɛn pul di dɔg insay di trɔk, insay di Black Maria. Ɛn di Marcus na di bɛst dɔg. Marcus was the best of the dogs. Dat ɔnda Commissioner Lee, ɔnda Commissioner Lee, na in da dɔg de bin de. Yu ɔndastand? So Commissioner Lee na bin Sierra Leonean? Na bin Sierra Leonean, yɛs, bɔt na bin lɛk half caste, na mulatto. O. Yu no? Baimaro, a dɔn se sɛn yu nɔmba to dis pej. Sɛn yu nɔmba to dis pej. So yusɛf go gɛt a bite. A jɔs de tray fɔ go tru sɔm ɔf di kwɛstyɔn dɛn we pipul dɛn de aks. Oke, sɔmbɔdi dɔn tayp am, di istri. That's good. Yu dɔn si am? Yu dɔn si di buk? Nɔ, sɔmbɔdi dɔn tayp am na di kɔmɛnt sɛkshɔn. So a wan lɛ wi go smɔl into di istri ɔf wi fɔs, Sierra Leone Police. Aw dɛn bin tan lɛk ali dez na Salon? Oke. Wi gɛt frontier polis. Oke. Fɔs tɛm polis nɔ bin de wɛr fut, nɔ bin de wɛr shus, nɔ bin de wɛr but. But. Na shus dɛn bin de wɛr. Nɔ bin de wɛr but, nɔ bin de wɛr shus, na wit fut dɛn bin de. Oke. Ɛn na onli di wetman ɔfisa dɛn bin de wɛr but. Dɛn bin de gɛt kɔl poultice. We yu de ban, dɛn de ban di fut lɛk sɔm fut, ban am, ban am, kɔba ɔp. Yu ɔndastand mi? Ɛn dɛn we shɔt trɔsis, yu no, dɛn ol di tik. Yu ɔndastand mi? Na afta 1945, na di First World War, na polisman dɛn bigin wɛr but. Yu ɔndastand mi, ɛn? Di shɔt, dɛn tɛm dɛn de we de kam, we polis de kam, we de wɛr da shus we de kam, if de pas sɛf, di dɔg ɔl de bak. Yu ɔndastand? Yu no, dɛn gɛt, yu no, na sɔntin lɛk flanɛl shɔt dɛn, gre shɔt dɛn de wɛr. Dɛn dɛn wɛr di kaki trɔsis, brawn kaki trɔsis. Dɛn dɛn put di tin rawnd dɛn bɛlɛ, dɛn ban dɛn bɛlɛ, ban dɛn bɛlɛ, ban dɛn bɛlɛ, dɛn put di bɛlt ɔn tɔp. Yu ɔndastand? Dɛn dɛn wɛr di at. Bɔt dɛn polisman dɛn de, dɛn gɛt dɛn wisul. Bɔt dɛn polisman dɛn de, dɛn bin rank, dɛn bin bad. Aw? We dɛn want fɔ gi yu kes, yu chɔch dɛn nɔmɔ nɔmɔ. As yu de chɔch dɛn, dɛn de aks na grɔn. Gbam! Dɛn se, "E, yu dɔn eb di kwin na grɔn. Di kwin, yɛ. Ɔ yu dɔn eb di king na grɔn." Gbam! We yu dɔn to trɔbul, na kes dat de fɔ yu. So we dɛn want fɔ ol yu, jɔs go safu, nɔ fɛt o. As yu si da at de fɔdɔm, yu se, "E, yu dɔn eb da kwin, yu dɔn eb di king na grɔn. Yu dɔn eb di kwin na grɔn." So dat na special offence. That is a special offence. Yu ɔndastand? Bɔt pipul bin rɛspɛkt polis. Dɛn bin rɛspɛkt dɛn. Dɛn bin de tek bribery? Wɛl, dɛn bin de tek am, bɔt i nɔ bin so rampant. I nɔ bin so rampant. I nɔ bin so rampant. Yu ɔndastand? Yu ɔndastand? Yu si, we yu si se, lɛ a tɛl yu sɔntin. Fɔs tɛm, polis, ɛvri polis steshɔn, di sajin na di polis, na in gɛt di se. Na in de rɔn di polis steshɔn. Ɛn fɔs tɛm sajin na polis, i gɛt wan mustash, da mustash we de pul am, i de twist am na di ɛj ya, i twist am na di ɛj ya. We yu si am, i fiaful. You understand? So there was a policeman, there was a case called, there's a film called, oh God, Salon film, a Salon film, we di polis i go tek brayb. Na blak ɛn wayt fim, dɛn kɔl am The Heart of the Matter. Oke. Na blak ɛn wayt fim, di akta na Sierra Leone, 1958, we di polisman go tek brayb, i go drawn insɛf na Kombo wata. Yu ɔndastand? Dɛn kech am. O, i go drawn insɛf. I drawn insɛf. Yɛs. Dɛn tin dɛn de, if dɛn kech yu pan dɛn tin dɛn de, na disgres fɔ yu ɛn disgres fɔ yu famili. Bɔku pipul dɛn de kil dɛnsɛf bikɔs ɔf di shem. Yu ɔndastand mi? It's a taboo, a stigma for you and your family. Yu si, bɔku pipul dɛn, no, Salon pipul dɛn, oh my God. Salon was disciplined, yu no. Wetin apin? A jɔs dɔn no wetin, a jɔs dɔn no. A jɔs dɔn no aw Salon jɔs drɔp. Yu no, a mɛmba we pipul dɛn de kɔmɔt Ghana, dɛn de kam na os to wi mama, dɛn de kam briŋ dɛn baskit, dɛn ori kam to mi mama, wi de gi dɛn, wi de bay lɔnchɔn mit, sadin, dɛn Ghana man dɛn. Yu ɔndastand? Then there was a man, dɛn Ghana man dɛn de, dɛn bin bad, dɛn bin kruk. Dɛn de tɛl yu dayamɔn, Salon man bin kruk, bin ful pan dayamɔn. Dɛn de tek dɛn boko bɔtul dɛn, dɛn put am insay dɛn mɔt, dɛn se dɛn gɛt dayamɔn fɔ sɛl. Yu ɔndastand? A tink dɛn Maraka man dɛn, a nɔ tink kech dɛn Maraka man dɛn we kɔmɔt Senegal. Yu no? Wetin mek Gascony bi pɔpyula? It was a very strict. Oh, dat ɔltɛm i kam go polis steshɔn. Ɔltɛm i de kɛr di bɔs go polis. It was a very strict bus kɔndɔkta. Oke, i nɔto drayva, i na kɔndɔkta. I na kɔndɔkta. Ɔltɛm i kɛr Grammar School bɔs go. If nɔ kam go krɔs polis steshɔn, i kɛr dɛn go CID, i kɛr di bɔs go CID. Oke. He was a very, very strict, very, very strict. And he was a very, very strict. Bifo di British dɛn kam, yɛs, na di Portuguese dɛn wi bin dɔn gɛt. Wetin pipul, na bata sistɛm dɛn bin de yuz, ɔ dɛn bin gɛt mɔni we dɛn de du biznɛs bifo wi gɛt di pawnd, aw dɛn kɔl di Africa pound or something? You see, let me tell you something. You see this jege, you see jege? Yeah. Jege was a form of monetary tin fɔ tek, we dɛn yuz as mɔni. Cowries, dɛn kɔl am cowries. Dɛn pipul dɛn de yuz fɔ tek as mɔni, fɔ tek ɛkschenj. Jege. Jege, yɛs. Jege pipul dɛn de yuz those days. Jege. So aw dɛn de akwaya di jege? Wɛl, jege na nɔto wata dɛn de pul am. Yɛs. Jege de kɔmɔt. So na dɛn de yuz as legal tender. Yu ɔndastand? Ɛn jege dɛn de yuz as legal tender. Jege dɛn de yuz as legal tender. So afta jege, na in di British pipul dɛn kam in? British pipul dɛn kam. Na jege ɛn bata sistɛm pipul dɛn de yuz. Yeah. Bata sistɛm, yu gɛt 2 pamayn, yu gi mi 2 mango, ɔ yu gi mi 12 mango, yu gi mi 2 pamayn. Wich, yu no, yu de chenj am to wetin yu want. Yeah. If wetin yu gɛt, a want am, yu de chenj am, yu ɔndastand mi, proportionately fɔ lɛ yu wetin, bata sistɛm. Bɔt di bata sistɛm na in agrimɛnt wit di tu pipul dɛn. Nɔto fɔ se lɛk dɛn gɛt a spɛsifik se, oke, dis wan bɔtul pamayn fɔ gi yu 3 kɔp gari, bɔt na wetin dɛn ɔl tu agri ɔn. Yɛs, wetin yu want, if yu want, gɛt wetin a want. Oke. Yu ɔndastand mi? Ɔ if ɔda pɔsin, di tɔd pati, we want da tin de, wetin di tɔd pati gɛt wetin yu want. So yu de go lɛk arawnd lɛk dat. Yu ɔndastand? So wetin bin apin we di polis dɛn bigin fɔ wɛr shus? Ɛnitin signifikant bin apin? Na di Afrikan pipul dɛn, di Afrikan soja dɛn, polisman dɛn ribɛl. Oke. Yu ɔndastand? Agens di Europeans dɛn. Se aw dɛn go de wɛr shus? Dɛn nɔ wɛr shus. Yu ɔndastand? O, so sɔm dɛn bin de wɛr shus, sɔm nɔ de wɛr shus. So yɛs, di European dɛn, di Europeans dɛn, ɛn sɔm ɔf dɛn Creoles dɛn we bin de, we na bin ɔfisa dɛn. Ɛn dɛn se dat di wetman dɛn se dat di Creole dɛn incite di ɔda pipul dɛn fɔ ribɛl agens dɛn, fɔ strayk, fɔ dɛn. So way mek most ɔf di tin dɛn we de apin, di British man dɛn de pɔynt finga pan di Creole dɛn? Bikɔs dɛn mɛmba se di blak dɛn yay nɔ opin. Yu si, dɛn gɛt dis blak-wayt superiority. Blak superiority, na di wetiman. Bɔt we di wetiman, a tɛl yu se we di Kriol dɛn bin kam ovasi kam lan, we dɛn kam, we dɛn fɛn awt se most of those administrators in the African colonies, they were dropout, those aristocratic dropouts from public school. Dɛn se dɛn go na Afrika fɔ compensation. Dɛn go na Afrika, dɛn go mek wetin, bɔt we dɛn chalenj dɛn, ɛn we ɛni pipul, dɛn nɔ lɛk pipul we de chalenj dɛn. So Henry Finau, dɛn wetin, bikɔs na ɔl dat mek dɛn put di Lebanese, di Coral dɛn, di Syrian man dɛn ɔp agens di Creoles. Bikɔs ɛvritin, ivin di 1956 rayɔt na Freetown, we dɛn, Siaka Stevens na bin minista. Udat? Of, is it that Siaka Stevens in 1956 was the minister. Oke. During that 1956 riot. Yu ɔndastand? Udat dɛn blem? Dɛn se na Dr. Easmon, na in incite di rayɔt. Yu ɔndastand? Ɛn na Siaka Stevens, na in go, na bin trade unionist. Ɛn ɔl incite di rayɔt, di 1956 rayɔt we las, it was of February 1956. Yu ɔndastand mi? We dɛn niali bɔn di polis dɔŋ. Di pipul dɛn, we na Gɔd ɛp dɛn, we dɛn bring reinforcement fɔ protɛkt dɛn. Yu ɔndastand? So ustɛm wi faya fɔs gɛt dɛn fɔs faya injin? A nɔ no if yu mɛmba ɛnitin we dɛn kɔmɔt fɔ bigin push dat tin de. A nɔ mɛmba dat. Oke. A nɔ mɛmba da wan. A nɔ mɛmba da wan. Bikɔs wetin mi a bin de aks, a fil se dɛnsɛf rivɛl. Na Up Tawaye, na Waterworks yad bin de. Up Tawaye, wetin dɛn de kɔl Angola Town, na Up Tawaye biɛn to House of Reps. So usay, yu sabi usay AYV Television de, ɔp na il, ɔp na de di faya fɔs bin de, Freetown Fire Brigade. Yu ɔndastand mi? Di tin wit Sierra Leone, nɔmɔ tin wit Sierra Leone. Sierra Leone, wi nɔ de prizav wi istri. Wi nɔ gɛt natin. Wi nɔ gɛt no archive. Natin nɔ de we. Na in mek so dis man we dɛn de kɔl Christopher Fyffe, na wetman. We i go na Sierra Leone, bikɔs in brɔda bin de lɛkchɔra na Fort Gay College, na in dɛn kɔl am, i go Sierra Leone, go dig ɔp sɔm blɔd ɔf Sierra Leone istri, we yu mit ɔl di buk dɛn, ɔl tin dɛn, dɛn ɔl dɔn mɛlɛnji, wetin klia, klia, klia fɔ klin, klin dɛn, ɛn gɛt sɔm istri we i rayt dat Short History of Sierra Leone. Yu ɔndastand? Bikɔs wi nɔ kip ɔp wit istri, wi nɔ kip bɔku tin dɛn. Natin nɔ de we yu kip na archive. Wi nɔ gɛt natin na archive. So di Gizi pipul dɛn, dɛn kɔnɛkt ɛniwe wit di Kisi? Di Gizi pipul, I don't know, bikɔs a mek to ɔndastand se da Kisi vilej de, na sɔm Gizi pipul dɛn bin de, bikɔs inhabit de bifo dɛn wetin. Bɔt wi gɛt Kisi Street, Kisi Street, Kisi Road. Kisi Road na di rod we lid to Kisi. Na, yu si, dɛn de gi di eria di rod we lid to di vilej dɛn. Yu ɔndastand mi? Bikɔs wi gɛt Kisi Street, Kisi Road. Yɛ. Dɛn bifo yu rich Kisi. Kisi Street. Yɛ, yu gɛt Blackhall Road, Kisi Road. You know, the thing is, in Sierra Leone, Sierra Leone, wi nɔ prizav wi istri. Na pipul dɛn de kam na Sierra Leone naw kam tek wi istri, kam tich wi wi istri. You know, there are a lot of Sierra Leone history books we Sierra Leone dɛn de rayt we wi nɔ no bɔt. There are loads. There is another book, a voluminous book. That book is about 150 pounds. Called The Concise History of Sierra Leone. A voluminous book. Bɔt dɛn kin se bak istri, i dipɛnd wetin di pɔsin want fɔ portray. Sɔm kin se istri nɔto se na di rial fakt, na di pɔsin based on your ideology. Na nɔ, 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 nɔ. Na mek so, let me tell you something. We yu de du sɔntin, I did a research in England. I'm a chartered accountant by profession. Oke. Right? Okay. And I had a double master's degrees, right? We yu de du dɛn, we yu de rayt yu thesis, we yu de du dissertation, yu gɛt fɔ du a research ɛn yu gɛt fɔ gɛt a methodology. Ɛnitin we yu de rayt, yu gɛt fɔ kot usay yu pul yu ɔl yu infɔmeshɔn frɔm. Yɛ. Na in wi gɛt wetin wi kɔl Harvard referencing. Yu de rifa to di Harvard referencing. Yu de sho di pej we yu pul am, di eria, di laybrari, if na us eria, di laybrari we yu go put am, yu fɔ kot am. Na in se we yu tɔn biɛn na di buk, yu de si se wit ɔltin de de, we dɛn put, yu go si dɛn sho se 1.2, 1.3. I de sho yu na di rɛfrɛns, i de sho se yu pul infɔmeshɔn. Bikɔs if yu nɔ du dat, dɛn de ol yu fɔ se na plagiarism. Yɛs. And like it's a crime. So yu gɛt fɔ sho a written document fɔ no aw yu du yu risach. So risach dɛn de we yu de du na questionnaires. Yu go fɔ mit pipul dɛn, aks dɛn kwɛstyɔn. Frɔm dɛn kwɛstyɔn dɛn, na in yu de brek am. Yu go fɔ kot pipul lɛk se dis, lɛk Christopher Fife ɔ Arthur Abraham ɔ Gibrilla Cole, we rayt Sierra Leone istri bɔt di Fulbe pipul dɛn, ɔ yu rayt bɔt Joe Ali, we rayt bɔt di Mende pipul dɛn, wetin. So yu go fɔ kot dɛn. Yu nɔ jɔs rayt lɛk dat. You don't. Ɛnibɔdi tɛl yu se istri, pɔsin want fɔ rayt, nɔto tru, nɔto tru dat o. Yu gɛt fɔ du am. Sɔmbɔdi, Christopher Fife, i se i tek 10, i min se na 2 ia fɔ rayt in buk. It took 10 years fɔ rayt A Short History of Sierra Leone. 10 years. Bikɔs yu gɛt fɔ gɛt yu facts rayt. Dat mek so a nɔ lɛk fɔ, wɛl, a lɛk fɔ agyu, ɛn we a lɛk fɔ agyu, a gɛt fɔ gɛt mi facts dɛn rayt. Yu ɔndastand mi? So yu gɛt fɔ rid, yu gɛt fɔ rid. Yu go na British Museum rayt naw, a gɛt a list of all the slave ship that went to Sierra Leone and all the names of all the people that went on the slave ship. Yu ɔndastand? Yɛs. We a go gɛt am frɔm British Museum, ɛn yu ɔndastand? Ɛn dɛn yu de go, yu go na British Museum, yu go na di artifacts. We yu go sɛf, fɔ lɛ yu go de, buk dɛn, di man we de kam, we de bring di buk kam to yu, lɛk a ledger, i de opin am, na gloves i de wɛr. I de tɔch, na gloves i de wɛr. We yu go pul am, pul am fɔ yu, yu pul am, yu de luk am, yu sidɔm de rayt, de pul infɔmeshɔn. Yu ɔndastand? Yu ɔndastand? Yu nɔto so yu nɔ go rayt buk nɔmɔ. Ɛnibɔdi tɛl yu fɔ rayt buk, so i nɔ izi fɔ rayt buk. Yu gɛt fɔ gɛt yu facts rayt. Ɛn yu gɛt fɔ kot, if yu gɛt fɔ se ɛnitin, yu gɛt fɔ kot usay yu pul infɔmeshɔn frɔm. Yu gɛt fɔ kot. Oke. Bikɔs di tin we mek pipul dɛn bin de se in di kes na mɔ ɔf Sierra Leone, dɛn se bikɔs jɔs lɛk aw yu se, wi nɔ gɛt archives, wi nɔ gɛt tin dɛn we wi kin ebul pɔynt pan se, yɛs, wi gɛt museum, but it's kind of scanty. Wi ɔl dɛn af-af tin dɛn we wi gɛt, I don't know. Oke, oke, oke. Triple A. Yɛs, sa. We yu de gro ɔp, we wi de go, we a bin de go skul, na praymari skul, dɛn bin tek se wi, na mɔs tap ɔf istri dɛn tɛl wi se wi sabi de. There are three or four types of history, nɔto so? Yɛ. Wan na digging up history. Nɔto so? We yu de dig fɔ fɛn tin, yɛ. Yu gɛt istri we di pɔsin de tɛl yu frɔm generation to generation. Wan na risach yu de du. Di ɔda wan, yu ɔndastand, na rid yu de rid frɔm buk to buk, we dɛn yu no tins. Yu ɔndastand? Ɛn wetin apin, most of we in Sierra Leone, most of di istri, sɔm pipul dɛn we de tɛl generation to generation se i de day. Wetin mek a no so many things about Freetown ɛn Sierra Leone? A nɔ gɛt padi. Mi papa in papa in padi dɛn we dɛn de kam na os, a kin go sidɔm de lisin to dɛn. Ɛn mi kin go bay dɛn bia. A de ɔlwez ɛng de lisin. Yu ɔndastand? And I have a very retentive memory. Yu ɔndastand? Ɛn a lɛk fɔ rid. A lɛk fɔ rid. A lɛk fɔ rid ɛnitin we a si we na very interesting thing. So, rayt? Oke. A rid di istri of Sierra Leone in primary school. I did history of Sierra Leone, as I tell you. Yɛs. Na wich ia da wan de? Dɛn a did Mali, dɛn frɔm klas 6, I did Mali, Songhai and Ghana Empire. rayt? Oke. Dɛn we a go praymari skul, I did sɛkɔndari skul, I did bɔt ɔl di British, di ancient empires dɛn. Dɛn I did ɔl di revɔlyushɔn. I did African history for the 17th and 18th century. Then I read the history of Europe before Napoleon. Oke. Then I did African history. I did a lot of Egyptian history. I did East African history from 1700 to the time I left school, to the 70s. I read that. Yu ɔndastand? Dɛn apat frɔm dat, a kɔntinyu de rid bak egen. A gɛt a lot of books na mi os we a de rid on my spare time. Dɛn on my spare time, a de go na British Library, go rid. Yu si, yu gɛt fɔ rid fɔ lɛ yu no, gɛt infɔmeshɔn. Yu nɔ go gɛt fɔ sidɔm so nɔmɔ, yu gɛt infɔmeshɔn. Yu ɔndastand? Yu si, most of these lecturers of Fourah Bay College, wetin mek Fourah Bay College in Sierra Leone nɔ de insɛf within the first 100, 200 university na Africa, bikɔs dɛn nɔ de du no research. They do no research. Fourah Bay College are not doing no research. Dɛn nɔ de du no research. Dɛn nɔ de du no research. Yu ɔndastand? Yu gɛt fɔ du research. Yu gɛt fɔ du research ɛn pɔblish yu research. Pɔblish ɛn du research ɛn pɔblish. Yu ɔndastand mi? Ɛn yu gɛt fɔ mit ɔda pipul na ɔda yunivasiti, una exchange ideas, una debate. In Sierra Leone, look, when I went to university at Sierra Leone, yu ɔndastand? Bɔku tin dɛn de we wi sabi tiɔri, ɛn we wi de go skul sɛf, wi no di tiɔri, wɔd fɔ wɔd. We dɛn kam gi wi di tin sɛf, wi nɔ no aw fɔ ɔpret am. Yu no dat, ɛ? Ey, wɛl, ivin we wi de fɔm 5 sɛf ɔ fɔm 4, yu gri, ɛ? Dɛn se dissect a toad, wi de dissect di toad. Wi gɛt buk we dɛn kɔl Stone and Cousin. Na bayɔlɔji buk, bayɔlɔji for biological schools and colleges. Wi kram ɛvritin bɔt tod. Wi de du am, yu ɔndastand mi? Dɛn wan bɔy go bak na fɔm 5, dɛn se fɔ go bɔd. Dɛn gi am bayɔlɔji praktikal. Aw i kram ɔl di dayagram na di buk. I go di bɔd, di bɔd de ol tik, ol tik, ɛn di bɔd we dɛn gi am, di bɔd de opin di fut. Aw di bɔd ol tik, ɛn dɛn drɔ. I fel bayɔlɔji, ɛn na gud gay pan bayɔlɔji. I sabi ɛvritin. Bɔt praktikali, wi nɔ no natin. Yu si, bɔku pipul dɛn se dɛn na injinia, dɛn no ɛvritin bɔt injiniarin. Bɔt we i kam pan di praktikal, na in dia bɔks Sierra Leone de lɛkɛ tide. Yu ɔndastand? There is no middle management in Sierra Leone. Yu ɔndastand? There's no middle management. There's no technical. You see, we need people, the technocrats, the middle manpower. Na Sierra Leone nɔ de. Yu si, wi have only one technical institute na Freetown. Wan bin de Kenema, a nɔ no if dat de stil ɛgzist. Trade center sɛf nɔ ɛgzist, nɔ de wok igen. Those people nid fɔ tren, na so gini pas wi. Yu ɔndastand? Wi nid fɔ du risach, wi nid fɔ lan praktikal tin. Sɔm man dɛn se dɛn gɛt PhD, dɛn gɛt SSD, WXYZ. Dɛn no tiɔri, dɛn nɔ no praktikal. That's why they failing. We can't perform. You see, Sierra Leone, you know, our forefathers, again, as wan gay tɔk di ɔda de, wetin wi pipul dɛn lan wi ɛn mek dɛn wok fɔ lɛ wi lan. Ɔlman wan mek in pikin go bi lɔya, dɔkta ɛn wetin. Yu ɔndastand? Rayt naw, na lɔ skul na in gɛt di most highest amount of pipul dɛn fɔ go insay di lɔ skul. Yu ɔndastand? Nɔbɔdi nɔ want fɔ go bi telaman. Nɔbɔdi nɔ want, na de di mɔni de. Na mek wan gay se salari nɔ de mek yu prɔpa, nɔ de mek yu bɛtɛ. Na biznɛs mɔni de mek yu bɛtɛ. Wans yu go biznɛs, na de di mɔni de. Yu nɔ kɔmpia yu we de wok na ɔfis, de go wit da man we de sɛl da jɔnk, yu no, Since wi de on dis conversation, a nɔ no di tɛm we dis wɔd kɔmɔt se, dɛn se bay lɔbari, yu se Davidson Nichol. A nɔ no if i rilet. Yeah, I know that. I know. Yu si wetin apin? Wetin bin apin dɛn tɛm dɛn de? Wɛl, yu si, bay lɔbari, i nɔ all that educated. But he has money. He has money. Yu ɔndastand mi? Na in de impɔt ɔl dɛn Aw dɛn kɔl dat, wetin dɛn kɔl dat, Swahili, aw dɛn kɔl dat, wetin dɛn kɔl dat motoka de sɛf, na go na Sierra Leone. Yu ɔndastand? Dɛn bin se, luk, wi nɔ fɔ mek i po, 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 po lɛk chicha. Yu se chicha, lɛkchɔra de kɛr kɔpɔ. Di man av mɔni, aw dɛn kɔl dat, Subaru ka de. Go Sierra Leone. He has money. Yu de ya naw, yu de David Onyuku, ɔmɔs mɔni yu gɛt? Yu se yu nɔ gɛt os sɛf, yu nɔ gɛt ka. Yu si, na we yu du biznɛs, yu si, na in mek so yu si pipul, fɔrinaz kam to Sierra Leone, we dɛn no se wi Sierra Leoneans lɛk white collar jobs. White collar jobs doesn't pay in Africa. It doesn't pay in Africa. Dat mek so ɛni pipul, those people who are doing those white collar jobs, fɔ lɛ dɛn compete with those who are doing commerce, dɛn de embezzle, dɛn kɔt di mɔni ɛn dɛn kɔt kɔpɔ. Because that office job doesn't give you that money. You see, our forefathers and our fathers, you know, they worked so hard in South Africa, in Sierra Leone. Dɛn ol dɛn ɔfis dɛn de, wi lɛk se dɛn gɛt am, ɛn dɛn wok assiduously fɔ lɛ di tin kam bifo. Yu ɔndastand? Ɔldo dɛn bin de tif pɛni pɛni. Bɔt di wan dɛn we kam naw, bikɔs di mɔni nɔ balans, dɛn gɛt fɔ tek mɔ dan wetin dɛn de an, fɔ lɛ dɛn balans. Wans da man de we de sɛl dat jɔnk tin fɔ de, i go mek mɔni. Wetin yu de wok fɔ 1 wik, i dɔn mek am insay 1 de. Yu si, ɛn most ɔf wi pipul dɛn, bikɔs wi nɔ gɛt WXYZ, wi nɔ go du di wok we wi papa dɛn bin de du bifo. Wi nɔ go bek bred. Yu ɔndastand mi? Wi nɔ want fɔ sɛl kol igen. Wi luk am se na lon. Nɔ, na de di mɔni kɔmɔt, na de di mɔni de. A wan aks yu a kwɛstyɔn, bɔt yu kin chuz nɔ fɔ ansa. Wɛn las yu go Salon? 2018. Wɛn di flayt put yu, nɔ, a wan wi kam to dis naw. Wɛn di flayt put yu dɔŋ, di las tɛm we yu go Salon, wit ɔl dɛn tin ya we yu tɛl wi, tɛl wi wetin rɔn tru yu maynd. Lɛ a tɛl yu sɔntin. We a go Sierra Leone 2018, I went by with Air Morocco. A rich Sierra Leone 2 o'clock mɔnin. Mɔnin, yɛs. Yɛs. A krɔs wit di fɛri, wit a bot. We a insay di, na bin Christmas Eve. Oke. Dɛn de siŋ, a se, usay nɔys de kɔmɔt so? Biyɔn na bin SLPP ɛdkwata. Dɛn se dɛn de kɔl di, aw dɛn kɔl am sɛf, Benghazi. Yɛs. We a go, a se, e, we a go de, a se, o, bikɔs a de England fɔ bɔt 25 ia bifo a go Salon. Oke. Rayt. So we a se, e, so a nɔ bin ebul fɔ fɛn mi we arawnd bikɔs di ples ɔl luk chonj. That is what I was telling about Sierra Leone. Yu si, there are certain tins dɛn de we wi kɔl colonial relics we wi gɛt fɔ prizav. Ɔrayt. I went Sierra Leone, a si sɔm stɛp, dɛn dɔn bil os pan am. Yɛs. This is rubbish. Da ples na historical relics. Way una go fɔ desecrate di ples? So tɛl wi smɔl bɔt Sawpit. Sawpit, na de bot dɛn bin de kam, yu ɔndastand mi, we de kɔmɔt Balungi ɛn ɔl di Scarcies River. Oke. Ɛn dɛn bin de kam bikɔs, yu ɔndastand mi, ɛn briŋ makit kam fɔ kam sɛl. Ɛn pipul dɛn bin de lod bak fɔ go ova Bullom, ova Balungi. So frɔm tɛm, i bin dɔn gɛt da rari gyal biznɛs? Yɛs, yɛs. O, yu no se yu gɛt Sawpit rari gyal, yu gɛt Katakumbe rari gyal. Oke. Usay Katakumbe in bin de? Na Kruise Street. Oke. Oke. Sawpit, yu ɔndastand mi, e? We a bin de na Salon, dɛn 12 o'clock na nɛt, a kin go Accra, go dɔŋ de. Back in the days, go sidɔm de, de lisin, kip dɛn bɔbɔ dɛn kɔmpin, a gi dɛn 50 sɛnt. Dɛn 50 sɛnt na bin big kɔpɔ, ɔ 1 lion. Wi sidɔm de kip, e, wi dɔn kam, wi si kɔpɔ. So a stɔdi pipul dɛn, ɔl dɛn wetin dɛn de. Yu si, da ples de, na bin a pɔt fɔ kɛr bot, na bot eria fɔ de kɛr pipul dɛn go. Da tɛm de, fɛri nɔ bin de. Fɛri nɔ bin de na Lungi, na Kisi. Na de bot bin de kɔmɔt ova Lungi kam. So bikɔs ɔf di stɛp lɔng, na in mek dɛn bin de kɔl am bak Long Step? Yu gɛt Long Step, yɛ, Long Step, bikɔs da stɛp de bin lɔng, ɔp to 99 stɛp. Yu yɛri? Ɛn da ples, i gɛt, yu no, ɛn pipul dɛn de waka fɔ kɔmɔt dɔŋ de kam briŋ di makit kam. Yu ɔndastand? Wɛl as a bin de dɔŋ dɔŋ na dat wetin we dɔn, a si, yu no, a go de dɔŋ de, a si ɔl dɔn erode, dɔn fɔdɔm. Wi gɛt ɔda stɛp we de waka go dɔŋ bak, we de klim, de klim, te lɛkɛ slope. Yu ɔndastand? Oli man, yu no, way gɔvmɛnt, way siti kansul alaw pipul dɛn go bil na da ples de? Ɛn da ples na di Portuguese pipul dɛn, di British gɔvmɛnt, ɛn dɛn bin bil am fɔ pipul dɛn fɔ wetin? Dɛn yu gɛt Mabella. Mabella, na de lanch, wi kɔl am stima. Na de bot bin de kam we de bring kol fɔ di relwe. Da Mabella de na Spanish, na frɔm Spain dɛn kɔl, na de dɛn kɔmɔt frɔm, we dɛn kɔl am Mabella. Ɛn na bin kol dipo, da Mabella bin kol dipo, we dɔn overcrowded so. Yu ɔndastand mi? Dɔŋ na Mabella de, in those days, there was a stately house, de wan tri-stori os, lɛkɛ simɛnt os we de dɔŋ de. Yu ɔndastand mi? We yu go de, yu si na bin sɔm kayn ɔfis. Na bin kayn big ɔfis we it was very, o, so ɔl di ples ɔl dɔn chenj naw. Ɔl di pipul we yu si dɛn go de, dɛn ɔl na illegal settlers. Dɛn jɔs skwat, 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 grab, grab, grab land. They never belong to those places. Di ples, di pɔsin we mi sabi bin de dɔŋ wan lɔng stɛp de, wan man bin de, dɛn kɔl Shap Shap. Na bin tifman. Yu ɔndastand? Yu de kɔl am Shap Shap. Yu we i kam Krismɛs, dɛn tɛm dɛn de, ɔlide tɛm, i go, wetin dɛn kɔl, wan, i de kam mek sɔmtin, man win, man lɔs, man win, man lɔs. Yu tek dis, yu lɔs, tek dat, yu win. Wetin dɛn du? Tek dis, yu lɔs. Tek dat, yu lɔs. Yɛs, a min, dɛn yu go dɔŋ di stɛp. Yu ɔndastand? Yu no? Salon jɔs deteriorate. So if wi tɔk, yu no? Yu si, so wetin egen we yu bin de waka arawnd? Wetin egen yu bin ebul spɔt? Bikɔs wi dɔn tɔk bɔt di sɔpit. A se di las tɛm we yu go Salon, wit ɔl dɛn tin ya we yu no ɛn we yu de tɔk bɔt di deterioration. Yu dɔn tɔk bɔt wi relics, se wi nɔ ebul fɔ kip. A bin de Allentown. Oke. Ogu Allentown. We a go Ogu Allentown, a mit Grafton bin overcrowded. Oke. Grafton was a very, very quiet town, vilej, Grafton vilej. Overcrowded. Ɛn da rod de, we yu de kɔmɔt frɔm Grafton fɔ kam, bikɔs mi na bin skawt. Wi gɛt Grafton skawt kamp. Kamp, yɛs. Wi de pas frɔm Grafton, yɛs, kam ɔp na fɔ kam to Charlotte. Wi gɛt tu vilej, wan dɛn kɔl Mugumba, wan dɛn kɔl Montem. Mugumba gɛt wan chɔch. Montem gɛt mɔsk. Na Lɔkɔma dɛn bin de de. Yu ɔndastand mi, ɛ? Dɛn yu kɔmɔt, ɔl de a si pipul dɛn dɔn tap dɔŋ. Oh, it's overcrowded. Dɛn yu gɛt Taylor Woodrow. Taylor Woodrow, lɛk pipul dɛn we bil Guma Dam. Oke. So dɛn bin gɛt da ples, ɛn dɛn bin de kip dɛn matirial lɛk Grafton, di Taylor Woodrow kɔmpawnd. Yu no? Dɛn we a bin de go Edwards na Kingtom, wi bin gɛt wan ples we wi de kɔl Jeanette. Lucien Jeanette bin de na da ples de. Dɛn wi gɛt Boy Defense. Dɛn de kɔl Boy Defense? Naw, wɛl, Boy Defense, aks yu papa dɛn ɔ yu granpa dɛn, aks usay dɛn kɔl Boy Defense. Boy Defense. So we dɛn pipul dɛn kɔl am, wi kin kɔl am Boya Defense, nɔto Boya Defense, dɛn kɔl am Boy Defense. Boy Defense na sɔntin lɛkɛ bɔy we de na di wata, we, yɛ, ɔrenj ɔrenj tin dɛn we dɛn mek fɔ anti-submarine. Dɛn se dɛn bin put during di wa tɛm na Kingtom fɔ privɛnt di German wa bot fɔ kam insay Sierra Leone habɔ. Oke. So dɛn kɔl am Boy Defense. Boy Defense. Wi kɔl am Boy Defense. Boy Defense. Aks ɛnibɔdi na Sierra Leone we gro ɔp na Freetown. Ɔl dɛn ya de, a nɔ sabi, a nɔ si am igen. A si Kingtom dɔn overcrowded. A nɔ si 7-Up faktri nɔ de egen. Nɔ, ɔl da approved skul dɛn, yu si pipul so approved skul bin de. Yɛ. Oh my God. We a go Dong Bay, a si Dong Bay, o, dɔn overcrowded. Pipul dɔn de gɛt chip. Dong Bay na fyu pipul bin de Dong Bay. A nɔ de go bay mango wud. Yu ɔndastand? Yɛs. Usay yu ɔfis de na Cameroon Street? Di nɛks os, di nɛks de, na wi fambul os. Oke. We dɔn brok naw, yɛ? Dɔn brok am. Yɛ? So, ɛn dɛn fɔs tɛm, ɔl vilej bin gɛt bɔs. Naw a si pipul dɛn de fɛt fɔ bɔs, jomp insay Uber windo, go insay, a luk, a luk Sierra Leone. Yu no, mi ɛn mi brɔda, wi bin gɛt tri bɔs dɛn we de go, wi go Sierra Leone, na Freetown. Dɛn American buses. Yɛ. Di tin we dɛn bɔy dɛn pas tru na Salone, man. Wi fɔ lɛf di bɔs fɔ rɔtin. Di drayva, di apprentice, fɔs tin we i du, i tif di jak ɛn di wheel puller. I go sɛl am. Di drayva ɔf di bɔs, na in tif fɔ go sɛl. Di apprentice. Di apprentice. Na nɛt we wi nɔ go slip, di drayva de kam tif di ki, i go rɔn di bɔs dɛn. Wow. So wi gɛt fɔ vɛks lɔk di bɔs, sote di bɔs de rɔtin, rɔtin na Freetown. Dɛn bɔs dɛn ich bin de tek 89 pasenja. So aw Jue in bin tan lɛk? Wɛl, Jue, na bin dɔn, i tan lɛkɛ dɔn ol, i tan lɛkɛ ol. Jue bin tan lɛkɛ ol. Oke, Jue in bin tan lɛk ol. Na ol, na lɔng rod. Lɛk, bin gɛt wan skul dɛn de kɔl Humpty Dunk School. Na in mek da ples bin gɛt nem sɛf. Na dɔŋ, yu go drayv go rayt dɔŋ di rod, go rayt dɔŋ, dɔŋ de de. Bikɔs we yu de kɔmɔt Grafton, da tɛm de Freetown-Waterloo Road nɔ bin de o. Yu de kam Grafton, yu kam Kossoh Town, Kossoh Town, nɔ, dɛn yu go Hastings. Dɛn Jue Road bin jɔs, a bin lɔng rod, abawt 2 ɔ 1.5 mayl lɔng rod fɔ go insay Jue. So Grafton, di polis baraks bin dɔn ɔlwez de de? Na Hastings. Na Hastings di polis baraks bin de, nɔto Grafton? Yɛs, nɔto Grafton. Grafton, dɛn go bil na SSD training camp. SSD training camp bin de Grafton. Oke. Bɔt yu no se polis baraks de de naw, rayt? 1977 dɛn bil da SSD training camp. Uswan? SSD training camp, na in bin de Grafton. SSD training camp, na in de Grafton. Bɔt rayt naw, wi gɛt polis baraks de. Wɛl, a nɔ sabi dat, a nɔ sabi dat. Oke, yu nɔ bin no dat de. Oke. A nɔ bin de de. Grafton na di kwayɛt, kwayɛt ples. Wi de waka frɔm, lisin to mi, wi de waka frɔm go Allen Town, go Kossoh Town, go Grafton, Grafton, waka jomp ɔl ova di wata, shɔtkɔt, go Kossoh Town, go Hastings. Bay dɛn 8 o'klɔk na nɛt, yu waka kam bak, na bikɔs, yu no, na so ɛvri Frayde ɔ ɛvri Satide. So, lɛk, us ia wi de tɔk bɔt so? A tink abawt di 70s. Di 70s. Yɛ. So di wata, wetin da Grafton wata, di watafɔl? I nɔ bin de. I nɔ bin de. Wata bin de rɔn de. Wata bin de rɔn de. Na tu tik bin de na da ples de. Tu tik. Na in bin de da ples de. Na bitwin di tu tik wata, na de dɛn gɛt di spring wata. Oke. Dɛn de kɔl am Tu Tik. Dɛn de kɔl am Tu Tik. O, Tu Tik. Na Tu Tik, yɛs, Tu Tik. Na tu tri dɛn bin de. Na bitwin di tu tri dɛn, na de di spring wata kɔmɔt. Dɛn de kɔl am Tu Tik wata. Oke. Dɛn de kɔl am Grafton. Di pipul dɛn kɔl am, na Tu Tik wata wi sabi am fɔ. Yu ɔndastand mi? Na J. Livers, dɛn bin gɛt da kɔmpni de bifo. Oke, J. Livers. Yɛ. So, bifo wi lɛf yu fɔ go, a wan tɔk smɔl abawt di relics say, bikɔs wi gɛt ministri naw we rɛspɔnsibul fɔ relics, bɔt I don't know, bikɔs ivin a nɔ no uswan wi go pɔynt finga pan, we wi go se. A wan mek a propozal. Go ahead, sir. Oke. Yu si, wi want in accountancy or in business management, wi want kɔl benchmarking. Benchmarking. Oke. Yu si, lɛ Sierra Leone Election Commissioner go Ghana, go luk aw dɛn preserve di slev port dɛn. We dɛn de mek big big mɔni wit rayt naw. We dɛn de mek big big mɔni fɔ tourist, dɛn dɛn kam mek Bunce Island ɛn resurrect Bunce Island ɛn mek York ɛn mek da Sopit Step de ɛn da Kijimi de a proper place fɔ attract tourist. Ɛn lɛ dɛn tich pipul. Lɛ a tɛl yu sɔntin. Bɔku pipul dɛn de we de go tɔk bɔt dɛn ples dɛn de, di infɔmeshɔn nɔ luk kɔrɛkt. I nɔ ril, i nɔ raym. It's very scanty. Yu luk Banana Island, ɔl we pipul dɛn de go, bɔku pipul nɔ no bɔt Banana Island. Apart from that, wi nid fɔ gɛt memorabilia we fɔ sɛl to tourist dɛn, we dɛn go bay, se, "E, a dis we a go Sierra Leone, a go na Bunce Island. This is just a miniature of the Bunce," yu no. Go de, yu go si. Wi nɔ preserve natin. Natin. Ivin dat Fourah Bay College sɛf we na downtown sɛf, if dɛn renovate am, mek am bak to lɛk wetin a sabi, ɛn sɔm ɔf dɛn wi kriet dɛn bodos na Freetown. Lɛ di city council ɔ di Relics Commission bay tri ɔ fo bodos dɛn ɛn mek am lɛk aw original bodos dɛn de. Yɛs. Yu ɔndastand mi? Fɔ tourist, yu no, wan na each of dɛn villages dɛn, both mountain and seaside villages. Lɛ yu si we yu go mek mɔni pan tourism. A se ivin wan tɛm a de tɔk to pɔsin se wi nɔ sabi mek mɔni, bikɔs ivin if na hɔt wi bil se na de Bai Bureh bin de rɛst, who knows? Let me tell you something. You see, if people in Sierra Leone, we yu go tɔk dat wan de, dɛn go se, "Kɔmɔt, if yu nɔ no ovasi tumɔs, na in de tumɔs ovasi, na in de kul yu ful yu ed." Nɔ fɔ yɛri natin. Sierra Leoneans nɔ de innovate. Frɔm we a gro ɔp, we Salone man de mek dat palamp wit dat omolanke we de bɔn, wit dat toothpick. Dɛn wi nɔ ɛva improve on it. We dat kapinta de mek dat 3 foot tin, i put dat pikin, we dat pikin de push. Push, yɛs. Dɛn nɛva, dat wɔka, di wɔka. Yɛ, dɛn nɛva, nɔ. Yu si, we yu go, yu kɛr yu yon go naw, di ɔba kɔmpyuta yu kɛr go. That's the thing. Telling you, brother. You understand? Yu si, we yu de tɔk, dɛn tɔk, dɛn tɔk tumɔs lɛf wi, yu tumɔs buk. Yu lan buk tumɔs, yu nɔ de wit man kɔntri tumɔs. Yu no? Yu si, wit African man, usay di mɔni de, dɛn nɔ sabi usay di mɔni de. Sierra Leone is an untapped side place fɔ mek kɔpɔ. That's why the Nigerians are coming and the Chinese are going there to make money. You understand? About this history, we a de tɛl yu bɔt history, lɛ wi tich wi pikin dɛn di Sierra Leone history ɛn tɛl dɛn properly. I got a book about each of those mountain villages dɛm. I got a treaty, I got all the treaties dɛm, a copies of all those treaties we the British government signed with King Imana and King Tom. I got a copy of those treaties. Right? I got the copy of the treaty we dɛn sayn wit di Koya chief. Ɛn ɔl wetin dɛn gi am ɔl, i de. Go na British Museum, British Library, yu go gɛt am. Go na British Library. Oke, a tink down the road, lɛ Gɔd gi wi ɔl lɔng layf. A go want fɔ wok on a project with you, we one at a time, audio visual, mi kam na di UK, gɛt ɔl di infɔmeshɔn dɛm, go Sierra Leone, fim am, dɛn kam, wi kam tɔk bɔt am, ɛn mek am smɔl. I will be in Freetown for St. Edward Secondary School centenary in February. February, dis 2022? Yes. 2022. God be my helper. God willing, mi ɛn yu go mit ɔp na Salone, sa. Then you will see me. Then I will take you to places and I will show you Sierra Leone, both in the provinces and in the Freetown. Please, let's do this. Fambul dɛm, una ɛkspɛkt greatness, eh? This is going to happen by God in yon pawa. Inshallah. Ɔrayt, wetin yu go lɛf wit wi tunayt, sa? Wetin a wan lɛf wit una tide na fɔ lɛ wi tray fɔ preserve wi relics. Oke. Ɛn lɛ wi preserve wi history. There are lots of money to make in Sierra Leone through tourism. Oke. Lɛ wi tray fɔ resurrect all those things of historical interest we go attract tourism in Sierra Leone. Ɔlrayt. Thank you very much. Yu sabi Van Camp? Sabi Van Camp? Van Camp. Usay in de? Kissy Dockyard. Oke. Oke. Ɔl di ples dɛn de ɔl, man. Yu no, yu sabi Stevedore? Yɛs. Oke. All those places, go de, yu go si. Ivin da Kaniki sɛf, da Kaniki, na place of interest. Ivin da race course, race course. Ɛn dɛn na horse racing dɛn bin de du na race course in the colonial days. Oke. Yu ɔndastand? Luk we yu go, frɔm usay to usay? Ɔlsay na Sierra Leone, na Freetown, na so garaj. Di horse race na frɔm usay to usay? Na frɔm ɔp da ɔp Gun de go dɔŋ to Clyde Town to Kanikini. Oke. Horse racing. We dɛn kɔl am race course. Na horse racing dɛn bin de du de. Oke. Bikɔs da eria de, na bin di ɔda say, na bin railway compound, na bin railway quarters dɛn bin de de. A wɔnda wetin apin to all those railway quarters. All the railway quarters all gone to, wi nɔ preserve am. Ivin, luk, yu si, lɛk a hill station so, ɔl di gɔvmɛnt quarter we bin de, we dɛn bin de fɔ dɛn wetman dɛn. If na wan ɔ tu sɛf dɛn bin kip, yu ɔndastand mi, dɛn preserve am fɔ lɛ pipul dɛn kam luk am. Yu ɔndastand aw i de? Nɔ, wi nɔ no aw fɔ mek ɔp, ɔndastand. Fɔs tɛm yu go ɔp hill station, we yu go insay, di ambience sɛf we yu de gɛt, i difrɛn. We yu go na hill station naw, man, oh my God. Nɔ, sɔmbɔdi na Sierra Leone we affluent naw. Yu si Bellaire, yu no Bellaire Park? Bellaire Park, yɛs, by Dwarzark. Those areas were for expatriate churches. Yu go de, dɛn bin gɛt pak, dɛn gɛt lawn tennis de, ples de, dɛn gɛt tin dɛn mek lɛk a bandstand and everything. Dɛn ɔl jɔs deteriorate, ɔl jɔs collapse. Go lɛ yu go ɔp de, yu go si. Yu go si, yu de si sɔm of di foundation, di af af tin dɛn we de de. Wi nɔ preserve dɛn. We have to preserve our history. We never preserve nothing. So I want to see the relics commissioner, who de in charge of historical relics. Lɛ wi kam togɛda. Wi go du da trip de, sa. A go tray fɔ mek misɛf de Salon. Wi go du da trip. I promise you that, sir. Okay. All right. Thank you very much, Judge Boyd. You're most welcome. All right, sir. I'm always at your beck and call. Yes? All right, sir. Thank you, sir. Stay blessed. Yeah, you too. Bye-bye. Yeah. Fambul dɛn, wi dɔn yɛri, nɔto so? This is going to happen. God's willing, a gɛt wɛlbɔdi, Judge Boyd gɛt wɛlbɔdi. If yu nɔ bin dɔn subscribe to Explore with Triple A, you're gonna miss. But we're going to do something in Sierra Leone. Wi go du sɔntin na Salon. Wi go du am bay Gɔd in yon pawa. A lɔt we wi dɔn lan tide. A lɔt. A no se a lot of people gɛt sɔm difrɛn aydia dɛn we Judge bin de tɔk. Wɛl, na in mek a bin aks di kwɛstyɔn, bɔt i dɔn ɛksplen insɛf. Some he lived through, some he read, ɛn i tɛl wi di sɔs, i mek wi no difrɛn buk dɛn dan wetin wi pipul dɛn tɛl wi hearsay, se, o, na so, na so i bin tan, na so dɛn se i bin tan lɛk. Ɛn lɛ wi si wetin Salon gɛt fɔ luk lɛk. Sɔm ɔf dɛn tin ya we wi tɔk, wi go go de, wi go ɛksplɔ de. Wi go go ɛksplɔ de. Lɛ wi ebul si ɛgzaktli. Luk am, luk di kamɛra, ɛksplen aw i bin tan. If i bikɔs wi fɔ go sɛf na di Sawpit ɛn ɔl sɔm ɔda eria dɛn. Dɛn wi go tray fɔ sɛt ɔp a mitin wit di Relics Commission. Mek dɛn mit wit jɔj. Mek i tɛl dɛn, we will have all the, unless if dɛn nɔ want kamɛra o. A don't know now. Bɔt if dɛn alaw wi, the camera will be there. Lɛ wi tɔk. Mek di rɛlik sɛf tek wi arawnd. A no se i nɔ gɛt fɔ bi smɔl wan. I nɔ gɛt fɔ bi smɔl wan, bɔt I'm equal to the task, ɛn a biliv se jɔj sɛf go bi equal to the task. Ɔlrayt. Wi go de bak tumara. Op yu gɛt am nays. Frɔm di stat to usay wi de so, a biliv se yu lan a lɔt. Ɛn yu gɛt am nays naya. Wi go de bak tumara. Til wi mit egen, na so Triple A go se, tata.